Tha an t-àm ann airson dùbhlan! Tha sin ceart. Mar a tha fios agaibh, tha an Antartaig gu math fuar. Leis a sin, chì sinn cò chuireas orra a barrachd aodaich anns an ùine a th' air fhàgail. A bheil thu deiseil, Becca? Tha gu dearbh. Trì, dhà, aon. Tòisich. Glè mhath ma-thà, tòisichidh sinn le stocainnean ma-thà. Agus, aidh, ceithir drach an seo san stiùidio cuideachd. Ceart ma-thà, agus balaclava an seo. Agus sgarf gu math feumail. Sgarf an seo. Agus ceangal mi mo mheang. Ciamar a tha dhutsa? Chan eil gu math. Nach eil idir? Idir. Agus ad eile an seo. Tha i a' tighinn gu math blàth. Tha trì bhutain orm. Trì. Tha gu math teth. Seachd eile. Ceithir. Seo. Chan eil mi a' cluinntinn mòran. Chan eil, na mise. Agus tha sgarf. Ò, dà. Seachd eile seo. Agus dè eile a th' agam, faodaidh mi seo a chur orm, 's dòcha. Agus lid eile seo. Dè seo, mise briogais às an seo. Tha bacainn eile agam. Ceart ma-thà, chan fhaic mise cò bhuannaich, chan eil mi a' smaoineachadh. Ceart ma-thà, Becca. An inns thu dhomh cò bhuannaich? Cò bhuannaich? Ò, bhuannaich thusa! Ach, chan eil mi a' smaoineachadh gu bheil mise glè mhath. Seall orm, Becca, seall orm. Mo dhèidh mi. Uich.